a chroeso I Dŷ Gwydyr Poeth Iawn Castell Penrhyn. Heddiw, da ni'n mynd I edrych ar sut I greu potyn allan o bapur newydd I dyfu blodau haul. Mi fydd angen hen bapur newydd arnoch chi, jar, wydyr neu rhywbeth tebyg, hada, ac wrth gwrs compost a chydig bach o ymynad hefyd. Felly, y peth cyntaf I wneud ydy torri'r papur newydd lawr i'r maint yma. Ac yna, plygu yr top rhyw fodra ddwy yn daclus fel yma. Wedyn I agor o, ystyn y jar a dechrau rolio yna ar a deg. I gadw fo'n dyn yr holl amser. Ac yna, gafal o ben I wirad a'i plygu fo I mewn arno I hyn. A'i wasgu fo lawr yn dyn. Rhaid o ar y bwr ac yn ofalus tynnu'r jar allan o'r papur. Wedyn, plygu y top at I fewn. Fel yna. Ond pidwch y poeni os dydi o ddim yn gry ar hyn o bryd, achos pan mi rowch chi gompost ynddo, mi ddaw ato I hun. Rhaid bach o gompost I fewn I mewn. A dyna ni, da ni'n barod I blannu. Pidwch y poeni os da chi'n cael trafferth creu y potyn papur newydd, mi allwch chi ddefnyddio pot iogwrt glân efo twll yn I wilod o yr un fath, neu rolyn papur toilet hefyd. Mae gen I her I chi, ydych chi'n meddwl allwch chi dyfu blodyn haul sy'n fwy na'n fi? Rhannwch eich lluniau ar Twitter, Facebook neu Instagram gan ddefnyddio yr hashtag gwellgarddwr nag eth.